بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تماشفان هجا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تسر خلقا خني نوح خديج ورازيب يرودي سيداي ملا عبد الرحمن مري أم خيراتنا تتكسيدا. رحمة لي بابي خديج ورازيب. سيدا برسا آدم يشتبك خلاص إنسان مسلمان خلاص إنسان مسلمان اتباع لقبك اتباع پیغمبر بك عليه الصلاة والسلام خلاص يكشي باتباع أخلاق پیغمبر عليه الصلاة والسلام والتشنادية متخذ جمال بيان حديث. خلاص إنسانية باتباع محمد صلى الله عليه وسلم. أم كان دليل كيش بين سيدا؟ حتى وقتكو صحابي كرام قالك جارا فرسي خود چون جمالا پیغمبر جه کفلت پیغمبر دیام عایشه کرن بازگونا خدا لیبی دیام عایشه جی استاده که مازن بو حتی جیره گوتنه ev ت تاریخچی و ت ادبیاتچی و ت محدثی محدثی و یک جی جی ت دکتوری جی. مالا پیغمبر ده علیه السلام. گوتیا ادبیات عربی تجبابه خوستانیه. تاریخ شي تجبابه خوستانیه. و حدیث و علم و تفسیر تج پیغمبر ستاندیه. ev دکتوری تشکیستانیه. گوتیا هنگی ایشه پیغمبر صلی الله علیه وسلم زحبون و دکتور دهاتن تداوی اقسام تداوی توصیت کرن و دگو دکا وی علاجی جیره چکه وی علاجی وی اوای چکه مقل کا پیغمبری درمانه هر دایم سر تفکی بو ایدی در چکرنا درمان پیغمبر از علمی و دکتوریه جی. جبوی قاسی صحابی تینا بادیا معاشره راضی بونا خدا لیوی. دبی کام هاتنا پرسا اخلاق پیغمبر صلی الله علیه وسلم جواب بکن اخلاق پیغمبر چنه یعنی تخوازن اخلاق پیغمبر ناوا مالی جین ببن. انجر دیا معاشه وکا استاده جان استاد طلبه خورد غیده حتی بوارا غیدیه گوتی قیو القرآن ناخوین اخلاق پیغمبر قرآن بود و دست بکریا راضی بونا خدا لیوی سر سورت مؤمنون اب آیت خواندن. سيدنا مشتر بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون. أبي شوية بحث أخلاق أخلاقك. بله بله. دي دي آية أول ده دي بلكي جبول خاطرك وأمتف فين بكن كمؤمن كيجان مؤمن خلاص بونا. يعني هناك مؤمن خلاصية وغرانتية يعني قطعية بنص قرآني. يكشوا مؤمنك خلاصية وبنص قرآني قطعية أم مؤمنك أو أوصافي كأمي ذكر بكن إن شاء الله خدا جمع بكم. ده آية أول ده خد تعالى بقد أفلح المؤمنون بشبهة بالتحقيق مؤمن خلاص هنا. يعني دمكي بإيمان خلاصيتنا. گرک جار از بیجم اگر هنک انسان به ایمان خلاص ببانه ابو طالب خلاص ببانه. ابو طالب تام 42 ساله پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدافعه کرد و مدافعه پیغمبر دی هر اذیت کشاد. حتی کو بوی اذیتا کو لی کرن عنبار گو دایبونه 3 ساله پشتی کش عنبار گوشی درکتن هندی کو شپرزه بون یاشلی جی بون وی جی وفات کرد و دیام خدیجه کبرا جی وفات کرد. یعنی 42 سالش پیغمبر خدمت کریه لبله کو ایمان نبویه خلاص نبویه. یعنی خدمت پیغمبر آگری جهنمی سر سبک بویه البته عذابی نوکه عذاب ابی جهل ابی لهب لكن جهنمی خلاص نه. شو ایمان تنه. ایمان تنه. شوی قاسی خدا تعالی به اوی کو ایمان و هب خلاص بونه. پیر همد به کیجان مؤمن الذين هم في صلاتهم خاشعون. بحث او مؤمن کد لمیجا خدا خدا ترسه. حتی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وقتی کو دلمیجی دبو وکا دنگه کی وکا دنگه کلاب بروشه. Gava beroş tê kelandin dengekî derxê dengekî wisa ji sînga pêxember digirît sînga xwe de ditirsiya. Êdî dibe ew ê ku di limêja xwe de ditirsin. Heta Îmamê Hesen razîbûna Xweda lê bê, gava dikete limêjê de beriya ku bikeve limêjê me'dî zerd bû. Çima? Êdî ku ez ê herme huzûra Rebbê alemê de. Êdî yê ku xuşû'ê jî di limêjê de bi mirov didê tesbîtkirin yanî xuşû'ê bi mirov didê ew kirin ew jî mana wa eskar û wa qîraetê limêjê fehma mana wa ye. İnsanekî ku gerçekten mana Fatihayê, Ettehiyatê, mana va eskarê dî fêm bike û bi fehm bixwêne û xuşû bixwêne mutleqa yê bitirsê. Ji ber belê. Ji ber îro em bînin gelek jî li mêja xwe de xuşû tune. Yani ew mêja han Xweda Azze ve Celle ji wan qebûl dike bes xêra wan jê nayê. Wala yani li mêj suret tenê ne kafî ye. Gava Xwe Teala dibêje ew ê ku li mêja xwe de ditirsin. Heta yê werê dibê ew ê ku li mêja xwe jî dewam dikin. Vêga hinek hene li mêja ku dikin li mêja we baş e. Ancak li mêja xwe dibin. Ew wa xilas nake. Hinek jî li mêja xwe dewam dikin li belê natirsin. Ew jî wa xilas nake. Ji wê qasî her du hebin. Hem hem muhafeze jî bikin hem xuşû. Li mêj gerçekten ji me teva re lazim e û bi li mê tevê zikrê seçme hemî di li mêjê de ne ji bo wî qasî kesê ku li mêja yî tune bî dînê wî jî tune. Heta tiştekî xerîb e Îmamê Umer wextê ku darbet xwe û bayilmîş dibe ji qan qaybî şepirze dibe dikin û nakim xwe ve nayê. Sahabîkî kîram dibe ez ê bihêlim ku bi xwe ve were. Diçe di guhê wî de dibêje dibe qed qameti salah qed qameti salah gava dengê qed qameti salah dike hema pêre pêre dirabê. Di dirabê û vê kelîma bi hikmet dibêje men la salate lehu fela dîne lehu. Kesê li mêja yî tune bê dînê wî jî tune ye. Û dîsa bayilmiş dibê dikeve. Ayeta pey vê re êdî. Wellezîne hum anil lagwi mu'ridun. Ev jî zehf muhîm e. Ev jî sifetekî ê mu'mina ye. Mu'mina ye. Gerek e ji tiştê ku menfeeta dîn û dinyayê tê de tune bê, mu'min bi wa tişta ve meşxul nebe. Yanî qîl û qal û filan û Yanî mu'min kurê wextê xwe ye, wextê xwe derlendirmiş dike. Heta alimê me yê selef razîbûna Xweda li wa bê gotiye, Weqt şûr e. Ku tu wê nebirê ew ê te bibirê. Êdî Şehîd Hesen El Benna rehmetullahi aleyhi dibe weqit heyat e. Wextê tu qeza ji nekê tê bimirê. Ew ew wextê te dimirê. Wextê ku tu wextê ku te derbas kir ew ji heyata te derbas dibe. Ji wê qasî gereka bi tiştê îllah menfeet la ve mirov meşgul kê. Wellezîne hum lizzekatî faîlûn. Wesfekî ji van mu'minê ku yê Xwedê dibê yê xilas bin, xilas bûne xwe Teala dibêjî dibê ew ê ku zekatê didin. Zekata xwe didine musteheq e. Dana zekatê rehet e. Ancak gerek illah zekat bigihê yê musteheq e. Wellezîne hum li furûcihim hafizûn. Ev jî zehf muhîm e. Bes însanê mu'min gereka gerçekten bi xîret bê. Bi namûs bê. Xîreta xwe jî û yê zarokê xwe jî xîreta misilmana tev xîret xwe re qebûl bike heta jê bê xîreta misilmana nehêlê ku bê perçiqandin bin destê va bênamûsa de va dînsiza de. Ji bo wî qasî însanê mu'min gereka hej dawa xwe hebe. Hey paqij bê, bi namûs bê û gereka hey ji wê hîcaba îslamî jî hebe. Pîreka xwe nehêlê ku cilê fasîqeta derkevê, va cilê tang, va cilê kurt, va cilê şefaf, va cilê cezab. Gereka pîreka misilman Hej qîska xwe hebe, hej bûka xwe hebe, hej pîreka xwe hebe, heta hej qîskê misilmana teva hebe. Ji bo xatirê. Ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dê ve kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetihi qu enfusekum Xweda dibêje ve ehlîkum nara xwe û zarokê xwe ehlê xwe ji agirê cehenemê xilas bikin. Ev jî lazim e heta ku mirov gerçekten îmana mirov îman bê û mirov ji ezabê Xwedê xilas bê gereke ev ewsafê ha û hinek ewsafê dî jî ku yê werin gereke mirov hey ji we hebê. Ya Rabbî tu va exlaqê hay mezin tu bêxê nesîb ji me re jî û tu me mecbûrî taet û îbadetê xwe bikê û me ji riya pêxember û ji exlaqê pêxember û ji exlaqê mu'minan dûr nekê. Amîn. Yekî şukretê bi sêda pêşwaz dibin. Ve Teala qebûl bike inşallah. İnşallah ew sîfatê de inşallah heleka bê min de temam bike. Em ê ser bisekinin inşallah. Û em şukra we jî dikin gelî xwişk û birayê hêja. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.